Assam bo keha miyakhe wo yak taingso hoih yagmo ni khupo chung si ou. Abo nouh wo thanng ye Assam ni YBA unit rao, region rao thanng ye nangkhruhmo akhe naimo, brekhe brekhe jora wo brekhe ong ye tongphi ha. Abo mpha ktui khe tainghihmo, akhe mang ba ye brekhe ongphi tong khe bini nouh wo no la ye tinangmo no, are ongphi pho bo bini mbi khe bo company thanng ni hing ye, mma no phaisa di hing ye, malai nai hing ye, abo dei khe thanngmo bai khe ye aro tong ye, abo malai khlai ni thanngmo no, bini bsayouh khe company thanng ha, akhe mphaiyong no khebu mpha ktui bai yakgu wo taing ye tong ha, nouh rao pho bari khe khatong song ha se, gorib kangal ongmo dei yo khe ong ye se bodei khe, tini yo bodei khe ong ye thanng ou, bari khe gonthona ktor se ma mi khe nouh rao pho naira di, bari khe ye nouh houh namkhaoh ye, bahing kharsa ye se tong ou, tini yo bo nouh le, brang boro nouh brouh rao khe ba le tre, mma song rao khe ba le bung no naisa ni hing ye hospital wo se ma thanngphi ou. Blung bsing yo ni khe ye nouh ong tong hna boro wo khe. Kharkhaoh tong, kharkhaoh ye. Baihkhouhlai di, baihkhouhlai di. Bo nouh rao khe bar khe ya obosta ong tong ou naira di. Aro nungra khangnai rao ni nouh rao bai hing. Bodei khe mo no, bodei khe ye brouh no ba taing ou. Blung bsing khe ye boro wo le taingthaih tong ya pho, chrih tong pho maha khnasouh ya ma zaga. Abo dei khe ma wo se tong ye, bodei khe ye taing ya msong ha. To chung joto, region boi ni ba unit boi ni YBA rao bo zaga wo investigation khe phai tong mi. Akhe boro ni brouh bai malai ya, lock khaihpai thanng mi. Mane nouh brouh khe ba le hospital wo thanng ha, khe abo boro to nouh keha bai keha malai ya khe ong tongmo mi, boro nouh keha pho sam wo nouh mai malai ya. Hachu nouh ha dei khe ong tong hna koro khe. Boro khe blung ong ye tong ou. Boro wo khnasouh pho khnasouh ya ma zaga se. Asuh ni zaga backward se boro wo. Bekhe si, poila ang khe bekhe si. Ang khe poila wo, taingpeh yakgu wo nrao brekhe ye siphi ha, abo ma rao sasa nara di. Poila wo simo le abo bini miyong song khe koi brao to thuya kho ska. Brao to bazar wo thanng ye phai mi ha kau khe, abo phai khe, brao khe choungphi ba koi bsai no le wa bu phai ya khe. Phai mi pho choung ya khe, miyong ha le kaje thanng nai ni si yo. Company yo. Khe bo askasa akhe horjai chu kagrum thanngmo kma phi ha. Thanngsa nai ra nai bsai no hing phi ba. Phaisa nai phi brao pho dai se phailai ya, bo koi mai no chálai phi ya kho khe. Khe brao khe aphih se je mang thanng khna. Hing sa bodei gonthona hing le brao pho chounglai ya. Abo ong khe phaisa nai phi ba, brouh le nouh se hahsoing mai ya ong kha. Abo khe ong khe abo miyong kla khe jepho koi bro para ri ya bu taohsa dei chalma rao ba. Je, bini buju jepho jang rekhlai tha abo bsai para wo. Jepho brouh no khe khe khui na ha. Bo brouh no kma khe nai phaisra ra di hing. Akhe para ni brouh hu phai no hor chini no taohsa de abo last no khe tuinang thannglai ha. Hospital wo. Akhe poila wo le mma no se skang buphai mde klái na, mma no buphai ye yakgu wo khe bsala no akhe taingsoh klái ou ne. Abo no klái nai, ma mi khe jang mma no matang khe sa khe koi bsala pho upojug tong phi jaya pho. Mma no sa su khe phi tong khe koi bung pho. Mpho mthaoh sa nai, nai. Khe aboro wo jang mma ni, mma no le mai si ya, bsala no gonthona khe thanng ni abo gotna khe nai ha, brouh ha le na. A ma tang o abo yong hingmo le bini achai rem de, mma aphih ni mma ni achai rem de. Abo miyong de. Abo miyong khe, abo miyong kla khe, abo taohtai, broi ni mta se. Je, asli se. Bo brao no tola nouh sampha thaoh ong ha brao khe. Bo taingnai ni aphih le khruh suh ka joma wo. Bini khe skang ni bsai bai maimo khe khrouh broi ka ou. Taoh wo, abo taoh wo tainaiha bai maimo. Abo khebu kenoi. Joma khrouh douh. A tenaiha de houhgra thaoh. Abo company thanngnai. Abo company thanngnai ni tola se taoh wo tai ya. Dui number. Dui number. A company thanngnai khe bini mbi. Bini mbi. Khe poila le bo bini biyong song de ro gotna wo phai, gotna wo zaga wo phai, ma je param brouh de phai. Poila le koi chung pho khnamo dei khe, brao pho no sa ou, namya darkar rao no, darkar rao pho sung ba brao no. Khe brao pho no sa ou. Chung le muha pho si ya. Khe bsai le waiha pho na khe phai ya, horjai chu pho. Boro tongnai le je bo bsai keha se tong. Bsai waiha pho phai ya hingmo le company rao baire tong de, ma ro, harong rao khe tong de na, emne matang yakgu ong ba haskang no de yakgu tong de. Abo bsai le boro wo le mane nijer nouh bung ya khe ska. Mami khe bsai ya toi se ba. Abo mi phai pho phai thaih ya na bung khe ska. Asli nouh to bini aro se ba. He abo mi. Arphuh o khorso morso hing ye rao le bung chalai chari. Phang bagra. Brao khrouh ni pho juda khe tonglai de klái. Juda le ya. Bihih no khe tui na ha ro. Bihih ni bsa no khe, tei abo taoh wo. Hing khe abo bsai houhgra sang khe bung khe ro tong ha. Hing khe ro phaisa mani karon khe, ajang bsai khe company thanng ni malai nang phai ni hing ye ma song no reing sa ha. Khe ma song khe phai malai phai ha. Abo tai nai bai pal tong. Khe abo khe bsai pho no, bihih song khe phaisa ha. Phai ha. Hing khe abo bihih pho aro bsai ni nouh wo se tong ha le bsai taoh bung lamo ni. Aro se hayouh phai tongmo. Hayouh thanng ye tongmo no. Aro khe boro khe mya hor khi hor gotnangmo hor khe jang phai tong mi. Abo bsai youh to company thanng ni malai phai ni. Bsai youh bai malai ruh ni ro phai sa mi. Aphuh somoi yo khe bsai pho phai sa ye, tai phai mkau song ha. Khe bsai youh pho tong ha le karphuh boro wo. Bsai youh le thanngpai ha. Bsai youh thanngpai ye. Ma khe kenoi khe ro tong ha. Brao khunoi khe ro tong mi. Aro khe bini bsala keha chung baoh ye bini mma khe phaisa ja ha. Malai ruh ni ye bini bsai bai. Msu pho tongphi ou ska de. Mangnoi de mangtham khe koi bsai youh bera khuinang khe tau bo tongphi ou. Abo no jai khe ni pho phaisa ja ha na. Abo packet no join khe khlai di 100. Khe nrao pho, phuaing yo se ajang tre bini lo sipai yag bo se nrao le si tong ja mi bo nouh sare remo se nrao khe si hoing ya ne. Abi sing koi bo nouh ha bini ama le yang tongmo bang. Akoi chri krum thang pho se je ma tang se khnalai ya. Bo mairung rao akhe poicha kho kho ni joto je maimo jora wo chung, chini Assam State manang ni President, Vice President, akhe chung region ni ong ye ba joto unit boi ni joto phai ye chung boro wo je taoh wo, yakchuhmo jora wo chung khoba khochi akhe mairung rao brao asta hing nouh pho nrao nuh khna, mai kroi, mui kroi, chánai nohnai rao birat bebosta. Mane chá chaya khong tongnai rao, obosta hamya khong tongnai rao. Abo dei khongnai rao se bo dei khe ye gothona ongmo dei yo. Khe chung YBA rao pho no bo no phai ye chung je yakchuhmo jora nangkhruh phai ha, akhe buskang wo pho no chung tre, region boi, akhe branch boi yo joto chung tre buskang wo pho nangkhruh anman ba panda chung taoh wo joto haba lalai nai hing ye joto no pho sa ye khnari ni hing ye. Akhe chini Assam state wo tongnai, akhe joto suh YBA rao joto pho no bo no khauba khauchi joto chung nangkhruh le man ba panda wo khe ye joto no pho siri ni hing ye bo joto, chini joto suh je boro maising ya khong tongphainai rao para boi para boi ni jang Genda hing di, tre tre zaga khoh rao ni pa chini YBA rao boro phai ye joto pho no nangkhruh phaimai khe hamnai hing ye joto no pho YBA ni mung bai khe pal saing phi mi song ha joto no.